mua whetalai, e te mua whaiwa nei sa wai. Te mera le tula fiafi, o le a mua whaiwa i le tua. O le iinga i le tua tauna wha a whiau me uma. E manui ai me uma tātou te whaia. A mate le tua whai u le tua, o le manuia whanau le kua klama. O le ala le, o le a malami nai le, sunga ia... Joseph? Bishop Eke, I would like to call upon you, please come over. And I want you to say a little speech to encourage our people, especially our Samoan people, because we only here for food. That's the main thing we come here. But I would like you to say a little speech and encourage everyone here that the main thing, God is in heaven. He's the one who blessed everything in this life. So, would you like to say a few things? La Samoa Bishop Eke. Ia ona pasolo tole tātou plami malanga pa. Good afternoon, everyone. Thank you for the introduction. I was understanding little parts as he was coming in and out of English and Samoan as he was speaking. I feel a little bit blind, so he's chucked the mic to me, but it's wonderful to be here. It's a wonderful opportunity to celebrate and commemorate Jason's 21 years of living. I've known, I suppose, the Talatāina family for just over 9 years. And so when I moved out west, I met Brother Tupa'i in the elders' quorum, and we became very good friends. I was brand new to the ward, and it was my second Sunday at church, and I'm sitting there in the elders' quorum meeting, and my second Sunday, and he said, and now we have a lesson from Brother Joseph Hickey. And so that was my introduction to him and our friendship. He chucked the ball to me to teach a lesson in our elders' quorum class. With young Jason, I remember coming to the chapel on must have been our sports evenings, and Jason would have been 11 at that time. And I just remember watching Jason hard out all up in the sports, playing hard out. And I'm the second oldest of 11, and my baby brother is a couple of years older than Jason. And they met for about 1.5 years when my baby brother was living with me, and they became friends. And so I used to tell Jason when he was young, oh, bro, you remind me of my baby brother. Like one of those handsome young fellas, not too loudly spoken, speak when spoken to. And that's my memories of young Jason as a young man. I know that for those that are members of the Church of Jesus Christ of Latter-day Saints, a couple of years ago, our prophet changed things around the world, whereas young people are turning 12 in the year, on the 1st of January, 11-year-olds were able to receive the Aaronic priesthood. 11-year-old young men that are members of the church were able to receive the Aaronic priesthood and do priesthood duties. Well, young Jason, 9 years ago, was doing that, long before the prophet changed that policy in the church, and he was passing the sacrament at the age of 11, not yet actually holding the Aaronic priesthood. And so I spoke to our former bishop how that came to pass, and as the Samoan wards were dissolved and the Samoan saints came back to the mainstream wards, they were unaware of Jason's age. He was a big boy, big handsome boy, and so he just looked like a deacon. And he cycled in passing the sacrament at the age of 11 before he had actually become a deacon. And that's another one of my early memories of young Jason. I remember talking to Jason when he was young, and he said he grew up playing league, and he was playing league. He said that he played for Mount Albert. Yeah. I grew up in Hamilton. We actually came up to play Mount Albert one year when I was a youngster. And we were winning the whole game until right at the end. And Blinken scored a try and beat us. And me and my team, as we came up, we started crying on the field. And so that's my thoughts of Mount Albert, just a hard league team. And again, congratulations to Jason for playing for that club. And I know we're playing the league club in the league. Other memories I have of young Jason is in the youth program. I feel like when I got called to the bishopric about 6 years ago, not long after that, the Samoan, they recreated a Samoan ward in our state. And so a lot of our Samoan members left our ward and returned to the Samoan wards.
which I was happy for them. Also sad because all of a sudden I had more Samoan friends than I'd ever had in my life, and then they all left. Which wasn't far away, but they all left. And I think Jason was going to church with his cousins at the time. They returned back to the Samoan world. And we lost a bit of contact with Jason at that time as he was rolling with his cousins. And that was okay, but sad. Mum and Dad stayed with our ward, which was great. Get to see Mum and Dad all the time. And that was wonderful. I remember for some times I got to teach our young people, and for preschool it must have been Sunday school, but in teaching the gospel, Jason was very forthcoming in answering questions and talking about the scriptures. And I suppose then living right next to the chapel, I heard for a time that he used to go to seminary, and all he had to do was move the pale on the fence, go through the fence, and he was there at the chapel. And as we would talk about principles and doctrines of the gospel in class, Jason through his answers could show the intellect that he had regarding the scriptures. And so that's another memory that I have of Jason, of which I'm pretty proud of him for having such an intellect at a young age, which demonstrated a love of the gospel and a reading of the scriptures, and also a teaching in the home. So congratulations to Mum and Dad for your fine work in teaching young Jason the gospel. This is, again, a wonderful occasion, and I'm so grateful for the opportunity to share a few thoughts and memories of Jason at this time. I just want to say, he looks like my little brother. I love him very much. I wish for him more than he wishes for himself. I know that as we remember the teachings of our parents, of our forefathers, that being of the house of Israel, we can all receive more than we can comprehend, as long as we hold on to the teachings of our forefathers. Hey, I love you all. It's wonderful to be here. Happy birthday, Jason. Thank you. Was I just supposed to say the prayer? So, whatever. Our dear Father in heaven, we bow here before you at this time. We give thanks for this beautiful Sabbath day. We're so grateful for the many blessings that Thou hast bestowed upon us, and for the opportunity that we have to be here to celebrate and commemorate Jason's 21 years of living. We're so grateful, Father, for all that Thou hast done for us. We're grateful for the health and strength which we enjoy. We're grateful for the wonderful bounteous blessings that Thou hast poured out upon us. At this time, as we're here to celebrate Jason's 21st birthday, we ask a special blessing upon the food, that it may give us nourishment and strength that we need. We ask that please bless us that we may enjoy one another's company and grow our family relationships one with another. We are grateful again for all that Thou hast bestowed upon us, and we ask Thee to help us enjoy this time together. We ask it again a special blessing upon the food, that it may be well. And these things we ask for the opening of these festivities in the name of Jesus Christ. Amen. Thank you, Elder Eke, for a wonderful speech, especially for Jason's life. And I know that Jason is a best friend in the Bishop. The more you're close to the Bishop, so the more you're close to Jesus. Pasina o tala titi, o au, o tele a inga le sungalea, o le kalinga le Tupa'i. Ai e mate woman, e whatainga e Tupa'i. Moa so malai ki ia ta alonga mai, ma rewe ma futa ma le sunga e Tupa'i. Yo le ala le wala watu sunga o te sau se yo. Tau whai se MC emocional. No whaftaile le sunga ia Tupa'i. Mo lia mano mai tia. Wa o koe se ngati masai tau tali mene. Ai whaftai wa mai la mano. Yo sa whaisina o tala. E tasi pe lua.
e whaeloa e o whaila ole a toa le usuman tasi e tausanga o le lalo ia me iele to le asu o le whaeloa mai a ina uma Tupa'i ma le aino tinā whaaftairo to whaeloa mai e teo o tangata po ai wa o whasalai o te sau mai whale asi o luna o te sau ai ia o sio a ina le i e malanga mai se mone ia mafuanga na wa leona mafuta mai le asu i o ngai mala au toa le sunga o te sau si whaisi na tala i le aso le lusu matasi o tausanga o sionalo leo wa uma o na te pule maua matiti e kwa le aso i ale le saunanga le bishop heke mai mi ele tua me uma tanto que faia tau na fa mo le tua e manu yesu se me tanto que faia le tua fiafi ia mo le nga fa tai na bishop le nato le talaano le la masaninga ma le tri ia jesu ia o nisi fu me ta u e lo so fu o me asko pene na me le ia me tanto que fa na twina la le na tai so ya bishop bolei por mau fa ko le class o le mo na fa ia ma fa mia i tanto de mortal yo mele para sa a faz yo le o sa dia tanto de mortal o mele para o anto do ia mo do mal o no tanto de mortal ai le am taina tanto de mortal para o anto de sungal ai se sale bi tono tanto mortal ia pose awa o se pare se la to awa ia pose to ina po le leo na suga tu mo le ugo lo mo le fa mo fiel tanto ko club le leo na tu la info fa mo le e a fa yo o le ave fa o le tu ia peti sosoani fo ele suma pa fenaila le lei me tu ai luma fai o mo sui luma lo la au ta tu matamuli la fa mai su a fai te mai ta o lu te na te ma ko la ta o luma le tu me le mala o tu me na fa lo le su luma tanto proclama fa mole fa lo ko a o e te wai me le fa mai Alla waktu le au kia mo se Iuli avon mole sui foi mo le ugo tanto lo lau ma mala falo a vaga tanto proclama eu ai mo fi foi mo vaga tanto ta api tanto ai kalau waktu le fio mai a pale ya suatu melulu tanto lo lau Malawan tule ya bishop ki famon mole malawan tu ya suat le umur laula leio famon mole pa sosan ban tanto proclam yo na va vele malawan awal. Is there any ministers or pastors here? Would you like to stand up and go to the head of the table, please? If you don't understand in Samoa, Palawatu foi le firma tola buena, le liu ai mo le na o polia le tau sura ya chase. Palawatu le
Fiona ia tausanga Matuna, ia leo na bole mo no mo lo la mo. Parawa tala I Mole amarawa ku le wa mami mole fa fa ki fie ko kalami ko. Mole fa ma ko ia la fa na le ko ia Tupa'i ko ia. Tele lo fa walu, mole fa ma. Parawa tu le Fiona Fautuaali'i taito ia leo mo lo mo la mo. Ia ala malawan le ano wafu anga ia ngana mai ai le slai mai atupa o le lulo falfa fai se kasi masui falfa i lulo na la ai faloma to wal na to tuo ko wal tai ia le leo na sua tu lulo la rema falal o resinu o fale apuna ai se fale apuna I ka mole ia leo na sua tu leo la la ao mali o tinā ia esta se me lauli ia blama tu le tu fine Maria leo na sua o e fai na sua o lauli funtai ia sa va bito ma ai sa balas mas foi foi no sama aí só aí sale todo e vamos embora e como foi a bomba no quando me soria a bolsa do lugar fai outro no suyo tan o no sa e o a e suma ele Tupa'i Tupa'i Matuna. Bisa ya melawan kita ya le ai ngatawaan supaya le family tu tu sana suatu mole ulo Yo leo malama ya la ficha que y ahí me traje al paso tanto claro yo te lo leo no tanto yo leo lo que te me ya leo su o lo que me dice la verdad no lo Tato bol kiu kamo mo
It's
Lo mai lo kia. Lewa ka ngota ko flo. Ka ama ko fai sen ma ngai. Se masih paki mo fai. Ani kuasa ka ko fai na lo lo mo ka kaile. Ia des sunga ngai. Fai dia mo fatua. Ma mai ke le kiu so la sa pese ia e. Se i kuma ko si va ia au so la pese ke mo. Lo.
Tupa'i ia mo na sia le tula le Tupa'i te gope to titia se tuatu mo sina los minute por su minute ia pa umale e ko tinā ia ona awa le mo le singa e mo tanto proclama mo le nga falo Tinā
nei o la pia tātou keke, ia o le keke o le aswhanau, o le halo ia teise, nautu, o la ukulele tama whailuku, kasi whamumole, sumenu malaula, ia la sua koe ma o le tuā, ia au le i tipina keke o la whailuku mua se tau, ia o le tipe le ora keke. Uloto yo o ke lango ya foi atu le vi inga man fa manu ila o fio le nei tumas ma tu o li vele le wa e faia e alo le fa tino ma tu o no pelenga fa na wa to ile lo sumantas tau sanga o le soi fo le tele ya tes ma tu o li ai ma tu fia a wa ma tu poto fa tes o aila meisi o gō me masani i le nei whaamai ma tō te moli mauina ai lo wang le lei whaamunia le atali o le akipina fo le keke ia ila whaamunianga whaamunia fo i mātua o aina ngalua o lolo suafe su ma tō whaaftai tuaine. Amen.
pese. Tupa'i o lau le toe o iai. Ma taimi le nei. Nā wha fulu whiaula le tete le atali. Awa pau ai mariki. Le ringa le kātini ala olinga. Malo balauria mese ainga lua. Nase waktu le nola tinā la ainga sei. Pai ese moli mau le Tupa'i le atali. Matuna ainga. La lava mana no. Ya pantai me la no la sunga MC. Tupa'i. Ya o ave le ya o tinā tese. O tese na pa na mai pe na ola mai o ia i le tau sanga e. Tasi le afe iwa se lau ma le iwa. O mai taimi le la was fuman fito tisema. Ya o le o a ton wa la na was fuman tas. O la la manatu na wa o le man la la sapat pa yo le di. Ai wa o mana o la wa ya fa ton wale. Ne aso fa na o te le aso ne le wa to eno na was fuman tas ta sama. A o Tupa'i po te ta o mai Kelvin boys. O na bebe si le yo a o ma Kelvin boy manisi a o. Ona o saule o fai e pure fa mo le la si pila Tauma'oe taftafa le matou fale le samana sa o ate se matou fale le tipa se mea ia ona io e mai le fai a o mai wa to se io la ma fu amale na no alu la ia fa o te se o mai tatu a o malo te se na la tala lo ia te se e sa o mai la vale a wala i to tono la wasenga o tu atu fai to atavale matava le te oso mai e ta al fale o te le mana o ati to sipa se si mea o na anwalo ya ti ngala le ma te se te a o malau tutu atu tava le o so ate se tava le ina ia a one i fale to le ma o a wai lo fo se tama o te pa ia e o lima ia o le na la o le o fia i fatino la sfa na o te se o no se atali e usita o le atali ne to a te le ro e le misi se ro e to anga foi le a oma e poto ia le tu mai tamā le ainga o te se ai tapu la tu senga mata o ku mo le a oma e lo te se o ia le tapu ma senga o la matoni le fia lo te se fa mai te se le ai tai o au le ki ngalo u ma o la ma ko la a oma ma senga te se ai ma te se o ma le ma senga o la uma le ta se mo te se la uma ele te pero mo maulia ele mo maulia o le o mai tese a ele o mai mauta ka foi le wa le du ele toi sau e si dia ki dan mo maulia le fa lo mai la tona Tupa'i ma tese no fa ki la e tese ba fa lo mai o le wa no foi ta porta to fa le sa ne tu a tese mea e fa o mai la valia o mal fa ko a mo ku a ku le wala le a pensema o so ko ka vale ka yo ona o lo musua ina ne i wa fa le anga se si le o ma sia tama a ona fa pe na ya le a wa se se le o ele o kaina ni me ai la fa na u ini tupe o te le ave ese tupe la fa na u male e fa ya le falawa e a fi le pepa e tu le la spat mal fa mal bon
Tai mina tu fa te sa ai te se mena le Limutau sanga ya mo ya oma. Ina wa fa so mai te se yo tamai ya oma wa tu matupe ma okalans I tupe. O na mai te se mam. Ele ko fi ya ke esa wa mai I fari. O wa ko ti nga inga wa fa se na ta ele fi ya. O wa lo ko le o ki lo ka me ki pa sa ko sa wala. De ki o ale fi ai sa ka ma mo le fa le ki o ka me ke o kai me ai mai o le pe Papero ile ai la ai kiala la sa kama ngale ko fa yo ma ngila sa tese ama tese ko ai mai au fali ai wo mole tese se aso ama do tese ma me se ko pe da ko ma pa ke la ko bele fa ko le ako ai o mai vai e tu fa mai se ko pe pa ke la ko bele inga ke lo kinga ile fa ko pe e ku wa ko pe ko le ako ko su ma ya se ko la ka ke ko le ako dai me ke mai o nge ai se la ka ska me kiki kala amalo tese Kama te se ia, ka pai, mo ka mai, e whaala ka oi, ni mea ai. O ngā anu, ke o kama sa mai ki whaao so i anu oi, me se mea ai le peki. O ngā avele oi loka leo wailo, awa nge e whai wo, e o mai kai mingi ei. O whaku wo kama ki loku, e ke wo kama ki loku, awa ke wo kama ki ro, lea o ngā le me ngā e fuso kama ki. O le maa loso e whai kakala, mai whai tenge, ka pe ngā lea meo kama ki a, o le kai mingi e mai te au si kai. E I wang fa te mele le e ro ka mamalo ki ngai ole le so nge ala so nge lo fai lo ga te lo fai lo ma fukas ki ngale ka ka ai manga o lo ko lu e ya fo ni fa tino lu futa se fa na ona pa wa le ma fa na wa pito wi ua fa tino sa fa na ona o yo se tama o se ali e u sta te e to ai ma ke le lo ele mi si se mata u ko e alu ai e alu o le ha oba e ata mai ne te o fa pea o mutu afi se tala anga lo watali ya le tu mai lo watali ia mata mai pa le atali le ne o ia fa ia ho me ka ista mai sama ia fa ia oma te se ya le help ka mai ki ale mal bra mal fa ngalo me ko te se me fa kala mo ia nga e nga wo manga te mo ni mau e ka usa o kwale le o la mo si au kama kai bingi ele mate se mate te o fatas a fa te ai mai lo tinā lo tamā vina le o sta matiti le kai vinei so mai ate se ma atafa o la le me vala au watu e no fo mate se fale no le I al fale ele se mem nao ka le ai ne fa pena se tama le la to tam tanga mai io ma o le o ma tu la tali ate o le I o tu fa fine mo na uso I nei le o ta fia ai te moli mau ai o te whawhekai te le lawa I le tō awhio mai e ma tō tala au mai I le tusi wala au atu la nei ai I e ala I la so rosu mai tasi o sia mātou tama o sia mātama fo e pele ia I mā ua Paftai la mai a tō uso mo tua ngane o mai māsani anti o Paulo o lo whatasi mai whape nao na whaftai te le atu lawa nei a inga I se me ai foi wa whape nao ma au ia nei a inga ele whale enga whape nei ia Pamali e wa Paula o me ai sa u le fale ai ngau tato fai ai nga le ia fiaf ai tau le upo au tinā ia whamanuia le atua whamanuia tele le atua ia te o tō tala au mai whamanuia le ia fiaf ia tala foi fila li ia whapenanga le atua tato toi whenua e foi seisi foi aso whaftai tele lau se Iuli lo wenga ia o maenga le au tau o se au tama leo te wa ai ato le maa futa mai Paftai tala au mai I tō wa manga ia mai o le wala au watu Antio o Paulo lo tato whaatas Paftai tele a se foi le uso tasi Lama le uso Tupa'i le I A me lo ka ti whale lo maswafi matai Mana i on tasi ni o te wa ai atu I ai A inga lau I No ai atu I atini Kapu masion to o lua whapenana Paftai tele le wala au watu ne ia inga Ia, ole tala atu lea, ai mai se le au tanga tau, patasi lea te se ma, leo lo mai atu iai, ia whaftai tala au mai. Ai whamamia tere lea tua ne ia fiafta se mol maupupuku lea o te whaia, e ala le swafo i eskeriso, amene. Amen. Malmale o Matua I se lau alu, whaftai mo te singa poi. Ia taisen ia leo a tonga musuma testa usanga le so e na tala atu leo lamo Jason I tinā le aiga
La whaila tala la tali. Jason, Kile. Pule ai oe le mea ki whai, pau aka ki whalo mai ai. Malo tamā, malo tinā. Leo a wakur Kile. Ye manguia, me maua se lumungai manguia. Leo tuktukua. Non-speak Samoa. I just told my son, take care of himself and look after himself, and hopefully you'll find a girlfriend one day, make some babies, and go and find a good job. That's what I'll just translate. Yeah, well, kila ola tari. You want to say something? Second of all, I'd like to thank each and every one of us, each table. Appreciate it. Never forget you. Love you all. And as you notice, I'm wearing the bills. My family. Thank you guys so much for everything you guys done. The cake, the key, everything. And last but most importantly, I'd like to thank my parents. Without them, I would be nothing. So, I love my parents heaps. So thank you guys for everything. And love you guys all. Okay. Fautuaali'i. Yep. Now we're going to Pa'iaman mau Samoa tātou ahuta nea vitu. Tai whatumtumunga. Ia, mata mai la pei, na tātou mata nea vitu. Tēnse, o le mea lofa lea au mātua iau. That's the best one. O le lotasi. Sunga Tupa'i na. Alo mea lofo ia tunu eno ia. Masisipa Samoa uai, Jason. Open, is it? We started. Happy good, happy birthday. So, kalofo.
Peta. Kiki le rio te se ia o bona tala na taua ma nei le taua le alo ia asino ia Tupa'i e mantina la ai ma tu le fa pai mo na sa le fa ya la bala via le
Tauma'oe le mo ka Tupa'i ro ka pipia ole a sauni mal sa ai o sa Fonoti sa Iuli a ni mai masumai mo la sa o leo o mona tipil keke ia o le ata tu afai o mo o tu fata keke va mo pa wa ya ele le na mai tene va mole tu fata ko keke asi tas ne pese ia fa manuele o keke o das fana pa mo
want to fight for you. Yeah. Yes, I don't know. Mul malu fatasiaile. Nas whanau ala ia tukana na tinā lai. Nas wai ai malua. Sorry. Tupa'i and Nancy. Meron kasi ito pa ay hindi mo parang Tauma'oe. Hold your piece of cake until I say kamangwia yang tato family kata sila. You, Tato, say you together, happy 21st, Jason. Happy birthday, Yeah, Manuel was my Jason. Jason, now let's come. Happy birthday. Oh, sorry. Yeah. Jason, now let's go. Well, the tamā more. Yeah, of Melton, yeah, for Mel Gibson for this 10 million more. Yeah. Ma'alo, yeah. Talatāina, get it off for the tamā whai nufutas. Tamā, ya misa ya, que eres fasqueto para tu yo la tinā ya Tupa'i. Pai mas si por o ao ka ko so. Oi mo fena la ute mo ya ko le fasqueto para mo. Selain tinā ya Tupa'i. Yo lain atas, ayam tamā ayam tinā. Bisa matfari. Yo is fasqueto teatri me. Ai maya Iuli. Yo Iuli. Iuli. Yo maya Iuli. Fautuaali'i. Si ai wow. Ya, Iuli. Yo le digo a Iuli. Ahí mau. Fatima. Ahí mau sa Fonoti. Tauma'oe Ma'alo Talatāina Fonoti ya ko ko ya ala ni kan. Abiana. Bueno, dia malain mo
o Tupa'i. Iuli spasek ke atu Iuli mama di kamu. Iuli si spasek te ayah wana bay. Olha, tá no pensalei eu não sou, eu lembro isso também. Kongo kako ka poko pokonga si malo ao malo lava lava. Le ai. Kasi, lua, kolu, no. Ia fai apa bermain awal ni.
Then
I would like to say thank you for your patience. I know some of you want to go home, but thank you very much for spending your time tonight with us to celebrate the 21st of Jason and Malcolm Tupa'i o Talatāina. So se whainga mea iei sono tanu unga marona whai uma. Te leipula whiawhi ma le tātou mawhtanga ia whamalola ma le tau lava pale mai mo tātou mawhuta le leipula whiawhi. Ai, o le a matu so tonu e ala le klaina ia salau tonu ia lava le po le whio tau papa le leipula whiawhi ia malo whalo lau. Ulonga le akua o le kupu o le langi ma le langi. Ulonga le akua wa ia whaia ka aka i longa whakusa whaia. E ou laso ngei au kakusa hia. Aisha le anga o le soifua o sopo. Pasingo le uso le akani. Tuanganga wo foi mai masana le kua o lo e lo ko lo koi fa ni e lo ka ke siago makanga e ke siago ri kongo le fa le fa fe kai i lo fa mo lo wa le lei o wa sopo le soi fu la le kupu kamali fa le kolu fa le ko makausi Fui sa awao ai mai se o leo kinifu. Ngonga lapa i o le kua. Awa o e wao i ai whaarupera. Kau le langi, wa whai lava i la kou. Mo kako biso o ka inga, o le kangaka soifua i le laulangei. Amenge, aleluia. O le akaku o ora i mea whanlarolangi. Ua longo i kapu i makangi le whaasounga o au le langi. O wao lea o whahifo i ka whailangi. Le makangi, maonga makangi, awa le malo, kangaroa langi, i lea fo i langi. I lea wa mapura, i foanga, le sopo angao, ale kamba,
o kui sa malanga. E pei o le kala ia kangaloa le folasa ia kwa. Malonga au ainga le whainga malanga se i pā ia a anga. O le so, ngai umi ngā wasa mako kala, ua lewa maloloa fu le aso, o kako mafuka, ma lewa ngō kou lue, ma lewa fui o kou whaanga keke. Ai se a, ua kau mo sua ri o le maonga. Ngai umi se kala ala o whapeaku se upu whaingofie, la whaingofie le aso. Lea o lea kua, le aso ni pea o ka ua momua e ui o ka kusoni le anga ka ki ufale au fafo e malu o ka kua le ka kalo mo e po le ko inga malolo mo kua le po mo le wha maanga longa le a ka liki mo le a fini le soifua manguia o ka mai le ngi aso awa o le whai mai le kala le lama le masinga wasi koko le baku iama ka sa asuruia le malama o ainga e mapu ki ngaka aisea e aka whaasainga i le pule whai kua kasi le makai le fofa ia roa ka kou ola i pule sea o ma whapelea o maia ka kou ngoa i maia la ka kou kauranga le kua le fio i menu e kua le fio de mene o pa ia o le kana le lei wa a wanga au mai le ko o e sa maku fa ukuna o mamalu foi fa la mio Samoa lai fa la mi Samoa la to ke ni au ke ro New Zealand fa pa la mi a perkania a le ka ko ke la wile elio o mao le au kiki ko ngoa i le whale le ngei e fia i kana fia i kaimuruma le whapere kania inga for my happy days i e fia i aso uma i leo se whale fusu o se whale fusi pusi po se whale fo e su e ai so korua o le whale ke mafuka ai malou a inga poko o leo wa ku mua poko po le ngor ka malo leo ka ina wi le so wala lago fa kasi fo i mafukangi ngwai po ai misa kuwa a wa inga so fa kasi ko le ngwai po ka malo fa le kele o fa pele o sa maku kala wa malo fa skai nge yanu wan lo sa maku upu lea la ka yaku de ko fa yaku pai mer kausi ya ka mo o le ainga fa singo fo ya maku awa o maku piko fa sa Iuli e le o se Iuli le o fa yo o le maku kingo koko ma sa Iuli a le o eri i solo lea ele pa mai lo maku o fa pelea a vea o fa mo fonga ainga ngalua wa ku pai ma ka moe awa se alo e vasingo ya ila ua le kamo chesi ya wa ulia lo ngalua skul markas o malo fa kai le kua ka ku au fa kasi ni e ui o lawa a fio makala au ko suak nisu o sui ngalo ia ka ko oi fakasi dingi famamu ya mang kue mako karo e wo fa kai wa ka musu ri ile fo le ba o le kamaloa lo fa fa kai mo uma ngauku mako mu sai la wo uma ka ni sua fai ka mo fa ai fa kai au ko mai o ko au so o Yesu pe o fe karai fa ora yo ko fa ko mai ia mo fa manguia ko ile ya au ko ke o wa ko ke le manguia pe a ko le manguia acha le u po le yo po ai o fa pelea o pa ia ma malo Samoa afu mai
I leo ke uli kui mangua se ia paia. Leo ke o singa ngā whangua I Philip kule ku I vale alupo ngā koi mangu o Ma'alo Samoa. Lea wa papale I le maoka ma le lau. Whaafekai wa kaku aimo se wha. Whaafekai goi wa whaile leo e rua ngeri. E mo mori kwa ilanga ngā whaafekai ni aimo. I lo ko paia a wa kupu ka mali whale upon aya kausi o whale kua sawa lea o kako au whanga po poko le mau o ngā whapeleo sa mako whakalanga whawhikai rau kou karibala au wai le so o ngā o mai so I ka ngaka I le wala waku o ngā kelo le pisi ia mal fa mai o lea ka ke lungo le whanga po le corona lea ka ke lungo le fa mai ia whakakai mori aku le ka ele o makuroko upai ma le kausi a kau mo oe whawhikai ke le lama ongo ro kou a fio mai ia waro ia ma whailonga inga I fo ia so whakakoa ia mo le uso ai mai si fo se kama whangau whasingo ia o kou ia kesi o ngā whapeleo sa mako kala o le ale o sa mako upu a wā malai whai kauria o Samoa wā le whai whalepa whale ukoru kofia o ka upu ia asia o ke mangu mangu le kai vela le whana ai ngō fia o ia na fia o e nuru po ai le whai keke kuranga lea lea ngā wā uma fo I o leo wā whai fo le lāra ka maroa longa kaua fiafi o ngā whapelea o lea se mea uo I aile kau mawhaia Tupa'i ma le kausi ia penei upu oi po kau mo e se kurou ia pau se mea uo e lo mako mawhai ai meisi ainga ia le wha lepa ai ngā kekele o Tupa'i ma kau mo e a wā lea ai ora kupu I whalwha ai meisi foi ai sa pai ka ia e whale apunga ia mangisi ai ku e o e sa mako peo whaia la le o wa le uranga I nisi paranginga o Samoa o bangu mangu o lea e wha lepa ia e kimo mako kua ta ko mange o whapeleo sa mako kala o lea kau mawhai aku ia Tupa'i ma kau ma oe ai maisi fo e le uso ia Jason a wale a kuanga o longa lua se fumu al kasi au sapa I le so au se kenye Iau ke mangaku lau ku muli le ia ngisio whawhiangai ngō le kāresia au pa'i o aso I ngā kai ia I le kuai whakalonga o whapelea lau susunga le pekopo le kāresia lau pa'i o aso I ngā kai I o lau whakalonga lea o kau a o inga I kowha ia Tupa'i ia makau oe ma chase wāle aso ia lea wa maua kala wa kuua le marungei le sunga le kopo sa amaka mea ua sa winga amaka ia lea la ku'i I le kesia ia o le kesia e marua ia ilanga api mea ia koe sunga mai kai au ia ala haru per ka po kalame kesia wa I fo mea ngā kumsia se ia ma whapelea whawhekai aku se Iuli e paia le kakungu la kou lango waku pai le mawhikanga ave pea e maisi la fo I susu mai le susu e aku ruenga o le ka pea lau I loa ma makaukia lea wo kou sila whawhau ma kou kakanga kuro wenga lai lala mai o longa suaku fo I kura whalu polu o ai ni ali o ai fo I kamaikai o kofia a ngai o a wale le apisao kulo wenga kai de ngei o loke I male api vai ma ve fio le api fa mau no swafa ia kaore kai o ko kaiao o mai ngau kenge ma ke o kaiao ai ia ma fa pelea
se Iuli le angolo whāranginga o enga au iao. O le whāronga leo le alofa lea Tupa'i ma Tauma'oe Ma'alo Talatāina. E maria wai ka fia mai no kalpapa. La kupam. E ngā iao so le kāua masari kupo. Ya o papelea se fa mai a kupea fa mo mole pa ia sa mo poko. Awangi ko fe kai pea. Kari o ongo mai pea ka ko mafkanga. O fa pea la ngo fa le pomu lai fa le pa mai o wao. La ngo o nga nge foi yao. Ya o nga nge foi yao langi o ka ko mo. O fa pea wao uma ngo fa ko ele ya makar me la ngo ve kia ngo ke kusi ele ka ki mai ki. Ya fa lo longa me ku pa i mo ka ko e. Rồi. Ya o nga o i langi. Ya wo o mai le la lo ko le la o la ya kuruwenga ya fa lu polo fa ikala ngo sa ko po mo malu pa ia masala ngo o ma sa ko kamor koko ya mo fa pele ya ole ya lo fa ka u le o va ko ka o i me Tupa'i ma Tauma'oe Ma'alo Talatāina. Ya ma chese ko ya Samoa mainga ya ko ruenga nae e rana mayo ya o ia leanga ya ka opo ya langi malo fie ma langi kawe pulo wenga pale polu moi ya ol ko inga makua wili mangai la nga fai ka la nga kofi ba wolunga ol ko inga pension e ba malo ko e malo ya wa ro fa ku ya Tupa'i ka ma oi awalo rua fio mai walo lo so fua ya le fa kai wo pa au ba nge via Lema ko pele o maua le aku yo sua foisi a fai o lai ke se fia ngai ke au ka fo no ko mal ko inga e u fo ai fa u ku mai fa mo mole inga ye mangingo la mo leska ka ale sa o ku no sua fa ye o fai ki o inga i koko a fa lo pon ku no wema e se me ko sala Fua pai Limutau. Oi tamā Kaka kau mana? ya ya pai Iuli ya ole wai kupua le ya Samoa ngai ko kusila fia ele ya se wai kama ai nga o kupua fu ai Iuli anga maka mai le ka usafa kama ai nga ya Samoa ia fa singo fo le sa fu ngo afa fam salangi ya ole fa lo le Tupa'i ya maka mo oi ma chese awala mo fionga fu ya Iuli wa kapa nga le kaus ya ke kan kongo le vo wa mai e fai kosi ko fa po le fionga ya ka yao e si ane no au fa mo mole le ka po fu lo swafa ku mo vale ya la la ku ya le fai mo fie lo ma ku ngai o sama-sama aru ya mai ya sama-sama le lai aru ya lo ngai na Eu. Iuli. Februari. Kalau kita pun dah sama-sama. Kau apa promosi? Apa ini lah? Oh ya, tu ese beua ese mo sala ile ai ko lo bom la kai ro pasali
Nga fesili le si ani fa mai no an fesili le te ko inga vai fe au. Ko mai o fe ala sa no ia ya o fe sa ia kua a o fa sa ke kau inga Yesu masasa makinga ai fa mai ko inga ka makiki. Kai ko ngara Yesu e mai se lau feli le sasa i oi o ku i foi le uma le laua. Ala le lalo le sui ke o ko masagen fo fikai. Yo, a fesili ka mikir ko inga makua. Papa, o fea sa ia ia kua o faa polonga ka ko faa le laulang. Fai mai le longa ma. Yo san ngaru ya kua su e mai se lau modi. E ma kua sasa i o vesilia lele uma le laua. O tiki a te kua ki bo. Yo, e ia lo kai. Misa ya fai ka le fiore la un fopsia ia le fa lo longa ngia Tupa'i ma Tauma'oe Ma'alo si bolo wa fa mulongole misa fai mo fiai de misa malele ese ka ko ba ai pasi ka ke o la ni tu no ya malele kai sa ko ya tinā matua ya langi ya le faua wa ka wa oinga ya fionga i fai pisingisi la wiloa ya lau foi ke kusi walo o fio mai si i volo wa alfa mo mole fa fa mo fiai yo ka kai ole ukurangi o ukua le fai fareaka ese puloa ese pulu ka komo oi ia fai nga ka le la kai aua o polo sori e fai ka wa ia la o ko fiore nga sa fu vao ai nga sa sa ya lori ia ai fai nga ka mo ko ia Iuli ma mo ngo ia ma ko fa solo le ai o ia ko o fa pela Iuli la o le ko ku ka ko nga sa Iuli le fo ko fa alo ko ka ko ai ya ki oi pe ko fo yak ese el pumilo ese el pum makakomo ile ka i fale le fa lo longa ya ko ai sa aleluya aleluya amen ya fa uma lo suafa e uma lo ka fa mo e fa uma lo i ma ka ko ba ka ka o war ka ku fa swa ba ya fa uma ya fa lo longa ngi ya Tupa'i ma Tauma'oe Ma'alo si de a fa taina ma fa lo la o fa tua ka o la me pio me fikara ole lea kai taina ma fa lo laupa ila nga fai ka o kama ya e lungo pa ma lalo fa le fiko le mane ko ma makani e fa ka fo mane ko e fa lo i Samoa fa singa ya fo ia ma wala i bao e wal makua ya fa mo sini fo yeli ya o fa lo longa ngai Tupa'i ya ba Jason mo oi ile ngalwa oi fa kai sao no sa mo mo ka fea ko o mai o wa sa mo le ngogi o le wa umba ke ale na ke wa ya fa uma a me le fa ma ka le wa umba mo ke ku sela pa fa kai ye no ko fea ke do pa o ke u le po le a wa ke u le po i yo a wa mo le me o sa mai o le ai fa wa ku le e uma i ko fa ya fo i fa ko pala au apea ko sa mau fo ki mau ya le ala mai fa ikari ke sa balas ya le ju mo ngalo ale akua al mari ya ki oi ku sa mau Kai da falaro. ya kuaka kai ko ya ko fo yo mo makama Maria, uya mangla oi kuaka. Ya,
Sabea, vai, le maua o ku fanga ka usamaanga e uia mo uloe. E kasi e polo le fale ka ke o mai ai. Ya ngale ese a ka mea. Yo, ese la va ka ke o mai ai, ese voi pasi ka ke o ai. Ngei pa uma, wa pelea. Ya toto oi ai awea aveli. E ka kia i ngāre a wā nisi kōru ka mua. Ka dia e whānau o wāmu sabea. Yo ko nāre e tei e hake mai. O mani o kus. O ia ko o kutero. Fioga ya sista ki. Sunsen ya lea wa whaalaro whai Tupa'i. Ya ki oi ko mai kai. Whai kau kofi e lango oi ko wangsimu. Whauau o kupea ne whaasoa langa e whaapea ne whaasoa apua. Ewe, ka māloa lea ngā whailanga whaasoa sele ua lima lelei I lufi lufi. Whai ia ngaka. Ele ngaka ne whaasoa, e o markai mingi. O tina witan ngai ke ua le kongu la whaafonga la whaaneunga pulu tuafa. Tina witan coalition ya o le alaku le whaaloalonga Tupa'i male aina. Ia whai kāia o kengi o sāwhingu I vāo. Sai lau. Lau vionga ngisa, o lau whikalenga ngisa mai le afi ango whali lima. Whai kā oole. Ka maulingifo I loa ia lea vo whaaloalo Tupa'i whai bisi I lau whionga ngai fo ia fiafa ia lea lau o momo kara o lei Iuli whali lima whai keke ka ko maulingifo se ke o savali a whaalo o whai mungu wai ero a laua mungu ngai kama lau kalainga lea ki whale mai lea whio anga whale a punga ia lea whaua ka o inga ile o whai a Tupa'i Tauma'oe Ma'alo ia whaaloalonga walu pa'au mai ringi kula fiafi o kiaro roko onga o leua ia wai mengei ari o le kula ngai se ai ia oi Sabea, ele se kuru vale ka kufua I rong suafa. Se I wha mole va vea me ku sa. Isko inga ngai ke rua, fisoka ngai ke rua kua oi. Au lea ngai lo mga kua, iau singa le wha lepa le manu ngei. Wa I longa suafa. Ai se I wha alangi ku I ke walape le maku launga. Mai ka winga I wha ngei a ingam. Oi? Ave. Oi. Ave. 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 Ya, whalalonga ngei. Lau whionga, ave, manifatua. Lea mo mua mai a ngui ia. Whakea ua, whale ao, rua ngei, whakega ao. Kai paeri, a kai whātaro, kai pule, kai whātaro. Kai pōro, lere, wātaro, lau mai, Iuli, kai koia. Ia, o katkongua, ua mai ale, o kofi sao, le tako mawhikanga ongo, o ngia fiafi. Whālolonga I le kuai, I whai mere le. O le kalainga ia Tupa'i ma Tauma'oe ma le uso fo'i po le akariku ia kese. Ongo o longa aso. Ia o whapelea, lea o koe au mai wha komiti. O lea ke o misi a mako o raia fi o mai le whatua o tuala. Ia le kamaikai makua ia yoanga. Ia le whālolonga ngei o le ke aku.
Oi, o mal fia loco yo amo valor nge fia so e aka. Ya, aka que reciba vivia ali. Esse não fia taga pela fia aka. Sa yao mai lauli, ya le foko mang ko tamā le kusama. Yao ya longa ngi ya. Ni fuku ya lo fa chase na wa ho i fia mai ma kala mai a Isso o bicho é a maior para fonu pe go fa ya ku le o ku fa i fa e mo e kasi lo ka pai ai o fa pe i nge te wa se le Iuli o fa si le o i la mu o ke le pa ya ke o i la mu e be o e ke i fo wa la ka ya o lo onga ale ka ke le lo se lo ngaba o fa pelea fa le pon se kulo la se kalaiga po la veo el boko fa iba kulo wega ele uma la ma ku ka ku fa fa la ke e ma fua ko fa la le fa le pon e ya le mea la fa la so wa lo ala uale e le ka usili ngia le la uale lua o po e kasi po Yesu la unga au kali o popoga ai lua po Iuli e a ko masanga mari ko ai mo sulu ile anga se wao sakat ai po kon solo ile ya yonga le ska ile kwa wa ile si kaila ai le si kai wa folo o le ma fa fa e folo o le o va pelea le ko kama sa le ko ki fa pe ka aro le pai ya ka ke ko fa le o kas o va pea e ke kumai le kai ka kau le fa kau sa mo yo ai ke le kuma se kai va penga yo o va pelea ele uma kula bako la mako se au para bako ngaro ala mai le sui pe o pe fai fo fi kalai mo fo la sui o fa fele o sa mako kala o le vale alofa o Tupa'i ma Tauma'oe Ma'alo wa mafu ai le so lua se fulu ko kasi kausanga a ko ai kalu o so ifu mai le uso le akali le wo mai masangi au o nga fa pele o sa mako kala fuaka ya fa inga lewa fa alo aku ya wa manga o aku pai ya fa so o ma e o ai ke me au le ko ai o le buka e la fa so yo ya o ko e pa si ti mo e la ya fa pele o sa makukala ngai uminga wa sa makukala mai ka winga le laua ngai fo ainga ini kuwa melele fa fa pe alvesi ma fo sa ma fo ka ku ma fo sa ma fo o wa yai ni ku ile ke yangi makan ma fo ngangi makan ya sa ka fa da ya fa fo o ko la ku e kwa o ya fa mango ya ke fa ke ale o ka ko si banga le ka piola mo ko so i fuai yo pe o fa ya Quando o polo le anga mai lo sa se kai mi uli muriange fai kau mai sa kusi ai lo ke fai ya ke oe kulo wenga u po fer kamaro falfa mo yo ngo u po fer kamaro fa sko uka mo magak ya u po fer kamaro lufi mo fa wo ai ale u po fer kamaro kumasang mo makala ai ale u po fer kamaro fa sko kai moya Muy no. Muy no. Muy no.
wale aise iepo wale aise ya mo papele le lofo le kuan ngena fia le uminga wasa maku o mai ka winga na ko faya ile umi upo ngalo i ma fo o me se ka ku na ngale wa ku mai ai le umma na ka u me faya ya mo papele o papele la kala o papele la kala ya le fo ko ko la mo ke le lo o mo ko ro ke ko me le fo ro ke ko la me ya le la kala la le la wa pe ya wo mo me o ma le pe me yo ma fa ki ko me o ba pe le fa le pon o mo me la yo ye ko pu me a de do fie yo ai ma fa ki o ya se fu ku ya wa ma fa ta me le fa vai se me wa ma se la sa ia mar pa ia sa mo wa na wo ri ia o familia la ko fa wele fa kumo wale ka ya ma ko fi wale la ai foi mai wale a foi mai o Samoa ia so ma ko kana le ma ku ia so fa ngau ia fa ke kai tele le fio me pai o wale ia te ke kai Samoa ko ko pui wale a so le alo pai mo le ko ma ko fa ke kai so ma ko le mo le nganga fa walo ke mo ma le so ma ko fa kala a mo be ia Samoa ko mo fa le mo ma fa walo ba so ma ko fa kala ba lo ko le fio cha ya ba ke kai ma le ke mo fa walo so ma ko kala le problema ba ko ba Bisa mama ale wo le loa po la lo melo fai ge mo kulo wenga po se fa tau po se po la se me vai o la kala muri au no fa fonga wa le po mo po yo samo o ai a ro ko la mo e a ke u po le o le fa mo ba ai fesi o ai ro ko la mo e a ke u po le o fa mo ba ya o ya wo mo ba ko eu moro un po' na malo fa e fa la mano ko sa si ko fa pai fa la mano ko ya o va pela misa ele ku mo ila lo malo sua fa ai ko fe ko ai ko ele ku mo ila lo malo ya fa pe ku lo wenga ya ko fa rua mo fa ko lo ko me pe sa fikwa la la mai e la kwa le mea kani ile ngano fa kamali wa ku pai mo Tauma'oe Ma'alo ya ai me sia o ke lo ya lo le po wa va ki fa so ba e ke boy miki le po le ki po le po ni a vele Fanya la bola el café al mar de boca o cada uno hoy una que la fanya la ruani la pa ku ka pas apa ro foma na le ka pa so ka wo sa do ko
Walupolu kapua lo wafa malu wasale popo au dama lo malofa lefa au ngasel pa io Samoa o mang vo ngai fisili ngia ka ko a mese ngai fio mai masu mai se Iuli papela falupolu fa kai nga mawa ngai o wa se lua ai fa ngapel lau o le fa i ko ma ko fa kai Malie mai lo fingalo uruenga o fa pelea sa makukala fa lo polu fa kai ai kele malie ia ngawa fa aluanga o kali fa alua fa alo walo pufonga ia fa kai ia fa pelea sa makukala sa muai fa ia ngalua wo mai masangi ia vapelea sa makukala ngei uminga wasa makukala lango le upo la kumu wafu le laso wafu le fo ko sa le ka ko kele ya ulia ka usa fo e ka ko kele I mai lo de soifua sopo ia mo sa ko ka ko wola vapelea sa makukala sa moai le asa ko mai ka mai I upo e masani ai ka ko ku e vava fa do polu kamali ele umi sa makukala a o umia o ngai ke fo wale kadi aku ra ko kura I mai ma fa lo mai ia fa pe fo ile o mako le lo le vava fa do polu ia o fa pela se Iuli ai se meo e se meo se ai le e se meo Yo, kan, Fautuaali'i. Kita mampu punya waktu itu baik. baik. Ulama ini baik kau. Kalau saya Iuli, boleh fakau kau sendiri pun baik. Ya, Pak, kan, dah malam. Pak Iuli baik ini. Kau Kan, dia ini masih Pak. muda itu. Ya, aku tak ini bagi kafe. Ini yang sekarang kuasa ini baru Iuli. Akau si umur malbayo, bayar los wakau pola itu ini semua terjadi pada tahun kau. Baik. Kama kui ya semua malbayo, angkat semua kau Iuli. Emang luma le lo kau wala tu kau kui. Kau pas soal itu kau kui. Ya yang bisa kau. Ai lagi. Upan pak ini dari pak mana pak pendek itu kau. Bayar penkan fio kemakan. Parfama causa. Deus sorry. Berbau lagi satu. Hukum orang malam buat yang kamu malam ini. Akau foi parfama que amakai. Penkan satu berbau. Ia lekele kalau lain salah. Ia lain ngomong. Mayun. Yo le pongo paso la y fue muy pare. Agora com akau foi lá e falei a pô. Ia foi cao. Kalau sino mana boleh por favor. Kalau fokion boleh aku belum dapat. Dia lepas kau tak boleh lepas bawa sampai berbuat. Ya, lawan masih Iuli. Ya, si Iuli. Ia mama baru dia sampai kali. Dia Iuli balik tak semua di Wafa. Ia nak siap. Ya. Fakalunga fakalalo. Ya, begitu. Saya cukup ya. Hilang. Mulai aku sampai kali baik pak. Kapas sampai apa kau Kalau fight, dia orang kau keluar dia saling nama baik dia orang baik orang kau siapa kamu pak. Jadi kau boy, dia orang fight kali besar balas. Bayar pasti wali jum mau mal, jual mau kuat. Kuala dia tu pada kuat. Kalau tinggal ya kalau kamau itu, baik lagi ya kas. Mau kuat kafir mau soal. Dan kau ya kau selalu pakai hukuman kau dah tak mau kan? Baik si Iuli. Dalam lagu musuh di sana bilang, lalu oleh Iuli se Iuli mah komak dia fagawa balik kokol papa, ngau yau, ai kau musuh boleh ke fana bilang, ini kewa mai kau winga ukulang alang ngawa, wai uang kau kukulah ifor kapa awalnya, seupu mai, fa pelia, fa kai sama long lau sunga se Iuli.
o whapelea se Iuli. Ko tikia umar ka ko nguo ko kula ifo. Ya, yai fo se sui, ui fo rea la mani na de Tupa'i. Ko ifo. Ko uma a fai ko yai fo se au Tupa'i, ko le fo mau ro ma ko le ma ko me malapa. A yai fai fe awala ko e fa au ko so fo, le fo mau la ba wo mau ko I long kofi. E wo uma. Ya, fa pelea. Uma ma ko up le po fa mu yanga ya sa ka ko ka fa ya wa ko fo ya ka ko fa ko ruru ai ma ko malawa sa ka ko fe ro I me fa ki pe ngi mo ko fa pe ngi ya fa ka fo le ma wa ile ka sa ki fo ma wa ngai me la iki ma wa nga ma wa ya me se fo le mo ko fa lo fo fa ile e fa pelo sa ma ko kala mo le kila nga fa kai ko fai a Tupa'i mo Tauma'oe Ma'alo Talatāina waru asu ai nga lua sa mo poko o le upu e masa yai o ke visangu fai ngora ko me mesa ba ko roka ko riko e va kasi le tua mo to amen e soi fua aleluia a yes ba ka ku media ya ka ko fa ko ai ya ko Walawina le tamā le a whamimole. Sa nia sa tau le kuelo to se fua mo tātou ora ka tātou malangati ai. Whamimole le sunga sa vies tātou. Tātou ai. Partai mole a mole. Partai ko tua. Tama ko na mole. Ia, partai ko mole. Ia, tu mai do guau na ko ni tal. E toro matu ma to ko na ti oi. Ia tu de inga tai lo fatu. O esa e a matainda de ninga tsuma. O e fo isa e fo inda de yasu sino se tasso le fanno tamā talo tupu e no la a via o se tassi au na la fio ta mania I matua fanno o tam ta mania I matu malava na lo fo ni mal a masu ta ape ese ne matu te no fo tamā ai matu te tasi lalo le sa tau o matu wani. Au malu I matu ia la matu fio ia tuai. Ia ta ima le soi fua o tangata. I tua yaso le ni to sanga ia maua pea I la tau le fia. Ta tasi mai o e tamba. Ia matu fua iatu le vi le iati o e te matu tau. Nui o matu aina. O no rukua fa Yesu. Amen.